Bon, ad tettwalim iɣes uzemmur, testeqsam-iyi-d, tgam-iyi-d asteqsi ɣef iɣes uzemmur, d acu nxeddem seg-s. Iɣes uzemmur, yeɛni, ad teẓrem lfayda, d acu yesɛa lmenfaɛa, d ayen ur tettamnem ara. Donc, yesɛa ticlemt-is. Ticlemt-is tzemreḍ ad Ṣṣeḥ-iyi tura, mačči d aḍegger ad tḍeggreḍ? Xaṭi, nekkini ur ttḍeggireɣ ara, mais wiyaḍ ttḍeggiren. Llan wigad yettḍeggiren. Llan wigad yettḍeggiren. Tura ticlemt-agi-ines tzemreḍ ad teččeḍ seg-s. Bon, tella une industrie, tella l'appareil, tamacint i ilaq ad texdem dagi. Am lemɛanṣra-agi. Nekkni aql-aɣ nettḍeggir wagi, c'est une valeur ajoutée, d lfayda i tdamsa-nneɣ, nettḍeggir-it. Donc, ticlemt-agi, ad s-tefkeḍ i l'aliment, ad tečč lmal, azger, ad t-ččen iwẓaḍ, neɣ iɣes-agi tettwalim akkagi, yesɛa 3%, qqaren-as zzit n yiɣes, l'huile de grignon. Donc, ula netta yesɛa zzit. Yesɛa zzit, mais mačči d zzit uzemmur. Zzit n yiɣes, yettma n yiɣes, qqaren-as l'huile de grignon. 3%. Akk dagi, yella dagi. Donc, tella tmacinin spéciales i d-ittekksen. Donc, le meilleur parfum au monde. Akk rrwayeḥ, rriḥa lɛali yettwaxdam s zzit-nni. Donc, daɣen iɣes-nni ad d-yeggrin akken d amellal, winna tzemreḍ ad txedmeḍ i cmini, neɣ i tqewwalt deg yesɣaren, il est très propre, donc ad txedmeḍ cɣel tebrikin. Teẓriḍ belli wagi, iɣes-agi, ad truḥeḍ ar Montréal, di Kanada, llan les villages, ttawin-t si l'Italie, ttexportin-t les Italiens. Ttaɣen-t d lbiɛ. Ttaɣen-t d lbiɛ. Nekkni dagi nettḍeggir. Nekkni dagi nettḍeggir-it, ttawin-t ar dinna, sserɣayen-t di les cheminées, parce que yettraḥ, amek yelha rriḥa-is. D ayen ur am akken ma tceɛleḍ ciṭa. Tesɛa rriḥa lɛali, c'est la même chose i yettraḥ. Tanemmirt aṭas, aṭas, d awellih s wazal-is, ad k-yeɛfu Rebbi.